So, yana nga adlaw an opisyal nga pagtikang para ibaligya naton an 20 pesos kada kilo han bugas, tapos allowed hira magpalit hin 10 kilos kada usa ha ira. Ginhatagan naton hin prayoridad anay an aton mga vulnerable sectors like PWD, senior citizen, tapos single parent, kan aton mga 4Ps. Pero after hini nga aton yana launching, ipapadayon naton an benteng bigas meron na in Tacloban City ha tanan na nga sektor, regardless kon PWD hiya or non-vulnerable sectors, pwede na hiya makapalit hin tag 20 pesos kada bugas. Magigin available na an aton benteng bigas ha tutulo nga mga Kadiwa centers han Tacloban City, ha San Jose Public Market, ha Tacloban City Public Market, ngan didi ha City Hall North Extension Public Market. Mura kasi siya, ma'am. Dahil, ano, siyempre, sa kahirapan ng buhay ngayon, naghahanap kami na mamahihirap ng medyo mura na bilihin. Katulad ito na bigas na tag-21. Kaya, maraming, maraming salamat. Dako gihap ini nabulig ha amon kay less na, less pa hiya, tapos it amon budget para han bugas, maano gihap it amon para kuan amon anak, iton ira pag-eskwela, ira balon, tapos makakaano pa kami hin amon gagamiton ha balay. Dako na gihap hiya bulig kay dako gihap an katunga gihap it iya makukuan, ma-minus. Kumbaga, 10 ka kilo, 200. Makuan kami dati tag 450. So, dako gihap hiya, kay nakapalit na gihap kami it amon kakulangon ha amon gagamiton. Labi na ha parte it amon mga anak, it ira pagkaon, it mga pamasahe, balon. Dako na gihap. Dako na gihap. So, ini hiya nahimugso gihapon pinaagi han pangusog han suporta han aton Mayor Alfred Romualdez, of course, han aton Vice Mayor Raymond Romualdez, nga matagan hin kadugangan or insakto nga suporta an aton mga Taclobanon, particular hini nga programa han Benteng Bugas Meron Na dinhi ha Tacloban City.